Iti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Maray, amom kaday no sa dino ti papana. Nakabistida ka mo't maray. Kana dapay bagmaw. Nakalipstikak pa ya. Aywan gayam. Mapan kan samot agninang iti kasar. Sa anak amapan agninang. Amo ka, mapan ka maki-birthday, maray. Oh, isuputan naktumot ah. Tilamot ibagbagam are. Mapanak gumatang iti baro at TV may. TV manan. Kano ka ano lang agimatang kayo iti TV? Idi na palabas a bulan maray. Gumatang ka manen ita. Apay, nagadukat at TV daytan. Siyempre, tapno sagay sa kami kinibadong kaw. Ay agasam dayta. Agsumbangir kami nga agbuya. Paramag mo dayta? Wano, pudnaw. Na, saan ka mamatay? Makitam taw inton iyawid ko di gatangak atibay. Ilabas ko dito'y tersena maray. Saan nga umanay dito'y tricycle ko deta inutang mo atibay na natuyang? Nagdakalmot nga main. Na pangiluga na ngay nga road no saan adito'y tricycle mo. Jack pa ikit di mabagkat Nagdagsang. Marakrak tupay da ito'y tricycle ka no ilugan ko dayta. Mala, mangkita lang nga road iti sabali a pangiluganak. Asino nga taaya timayat abayadak iti sangaribaw. Sangaribaw ko nam. Kawan, dito sangaribaw. Ay, mangkitak nga rod iti sabali a driver. Ay, mabitlang nga natuyang. Nagure ka. Siya akong timang ito loud. Nagadwa reklamaw. Nailawan ko lang nga naibaga day jay. Saan kan nga agbirok iti sa balay? Siya akaw. Damdanitan makasangpet di tabalayaw na natuyang. Asidigtan na mayawid day taginatang mo dakilatibay. Idiretso ang kwaraw. Saan tapay abumaba di tabalay may. Napay diritsaw. Sa dino ba'y ayat ipapananta? Isardeng mo di tasangwanan ti tersena ni Marikwanang. Tapay. Ay basta surutom timbaga. Agdamag kapay lang. Day, apay adito'y sangwan at titersenam asimardang day ta tricycle ni Kwarog, Marikwanang. Nimot marituyang dayta pasahiros na. Koko maray! Kitain nyo da ito kagatgatan ko atibay. Naa. Talaga gayam nga ilabas mo dito isang buwan at titirsinak. Ay kahit saan ka mo nga minamamatay. Maikamanon ati viyo dayta, maray. May kadwa maray. Malakwarag, ibagkat mo. Aging ka balayaw? Nagadayon. Laglagi pa, asang aribo jay ibayad ko kan kakwarag. Sige, tayo tulod ko nga rudain. Ay saan? Kaya't ko nga ibagkat mo. Tapno makita na gito'y kukumarek nga dabaro at TV may. Ipalastog mo kada kami, kasta? Alan bagkat mong kwaraw. Wan man lang ngay. Tapno itad mo jay sang haribaw. Daras, mapantad. Talaga gayam nga ado ti kwarta na ni Marituyang. Wan, agam limas tugmutan. Iba na. Kapay nga, saan nagkurida ito TV ta? Ay, naperdin day tadaan atibay. Naperde. Kaya numayat idi na minsan. Ay, naperde, idi pailaang. Makaungetak na. Apay kuma makaunget ka. Ay, aglisi ka. Anya ti aramidam. Ungtak man da ito atibay. Tila aramidam. Ay, agkuri ka unusan. Danugan ka no di ka agkuri. Ay, di mo tanday ta TV. Agkuri ka akastoy. Ay, imbag pa'y damari tuyang kan pari badong. Tadamanen baro at TV da. Ay, gatang dala gatang. Kunamlan, asino da kita abak lang. Kat, adda nga rod igatang da. Ay kat, bayam agumatang da. Oho! Uray po utan. Ipalastog mananday ta ni pari badong.
Ay, bagtagsagsaгаwisip ka lang dito kalsada para. Ay, katwanya, naragsaga gayam paray. Sakit mapanak iti barangay haul. Paray. Nabuyam gayam, di pabuya idirabi ay tibay. Jay action na pelikula. Sa anak-anak kabuya. Ay na, nagmayat sika. Naglaing di bida. Dinanog na ko naman di kalaban na. Ay, saan mo nga istoryan? Ay, itinggam nga min jay tuloy na. Sana karon nga interesada. Anya tigatanga marituyan. Sa anak agumatang maray, umayak ag istorya. Anya ti istoryaam. Di binuyak adrabay-dirabay. Ay na! Na, Ay! Makapakatawa si ka. drama makapakatawa. Ay, permitin lang kumaray. Kaya mo, ta istoryaan. Sanon. Jak kayat nga istoryaan na kitinabuyam. Napaya di mo kaya't ko nagmayat. Saan nga raw, jak kayat, nagado pa ng taktak mo iti oras kaw. Istorya ka, tamok nga awan tibay mapagbuyaam. Ay, dayta, agpalastog ka manin ako nakon. Siyempre, at nagaya mi palastog kaw. Ibagam man na mapan ka gumatang iti baro nga appliances siya. Inton bigat maray. Na. Barumot arref ti gatangag. Na, makitam dayta. Ipakitak tuken ka di gatangag. Ilabas kun tumanang dito'y tersenam. Ay, sanon. Puro palastog ti amom. Napay nga ron ngay, akas lama kaungat ka. Ay, kano parang magama ngamin ita. Asino ti saan Amaro Road. Ay, mala, ingka istoryaan dagiti daduma. Saan asyak, manaktak ka laang. Aray! Mabalinti umayag istoryakan ka. Istorya, kumadya nabuya ka dramay dirabi ay. Na, ado ti aramidak mare. Awan oras ka nga agdengag. No kayat mo, akasikat ag istorya itinabuyam idirabi ay. Ay, kasano ko maamakabuya kat na perden jay daan at TV may. Ay, aya, ay. Kaasi kayo matakin ni Kapitan, tasaan kayo gaya mo na makabuybuya. Apay maray, awan may gatang niya, iti baro at tibay. Ay, awan, tasaan kami abak nang akas kada kayo kan ni Badong mo. Ay, baro manun aray tigatangag inton bigat. Na. Sagay sa kami manun, kindi badung kaw. Makitam dayta. Ay, pumanaw ka man dito isang wanak. Tanay, napudot ti ulog. Ah, makaungat kan? Wen, kat kayat kan na pang uray. Ay, sus, pumanawa nga rudan, delikadaw! Buyak man ititibay. Aps! Ah. Saan ka ngagbuya? Tasyak tagbuya. Apay kumalap dan nak. Agbuya kamit ano kayat mo? Kasano ko maamakabuya kat pigsaan mo nagbuya? Pwede nga rod mangag, iso apigsak Na, awan latag buybuyan, ano kasta? Lapdan na kideng. Ay, saan mo apigsaan ko na day? Apay malapdan na kaya. Kasta kaya nga. Nagpigsan, ay pangapsutan mo da. Ay, nasa anak apaabakan ka ba daw? Pinigsaan, pinigsaan! Nagdakkel mo't na tarif aginatang maun. Nanatuyang. Dakdakkel ngam to'y tricycle kaw. Dakdakkel ngam jay ref ni tatam abadong. Ha? O gasong manday ta. Sagay sa kayo gaya man iti ref. Siyempre, ay ilugan mo di ta tricycle mo, tayawid ka. Nadagsan. Marakrak to'y tricycle kaw. Ay, asino ngay nga tatimayat iti duaribaw. Ay, siyak na natuyang. Kayat ko day ta. Siyak. Kita ma. Nga to kunti ima ka. Oh, anya ti makunam badong. Kaputad na kwartam, gimatang ka manay, iti may sa aref. Kukwak day taon. Kaya dito'y daan, ti kukwak. Kituan, awanan tinagawan iti makan. Nukasta, saan mo amabalin nga iabay-abay dito'y ref kaw? Inyasan, iabay ko atap numakitam amas dakdakkel day ti ref ko, ngam day ta ref mo. Ay aglaban ta nukasta lang. Na,
Apay ti ko na mabutang akin ka. Laban ano laban? Ay, nagtangsit ka na basit abakay. Kabutang kaya man. Tanya ko mga ititang tangsit mo. Alaman? Sigay! Padasan na kalayat-layatan tay pang-or ko kung kaday tal. Binalseg? Tumaray ka no di mo kaya't ti mapang-aw! Ay, tulungan nakman paray. Taapay at tulungan ka paray. Papanawon nakmutin ni tuyang ko balay may. Inapamanan siguro. Siyak ti papain na paray. Naluko ka siguro. Saan na akayat nga buyak ititibay. Katibik mo dayay. Narigat kami no sagay sa kayaw. Nagsumpagir kayo pa. Saan nagayam akayat ti paabak? Pigsaan na di pigsaak may. Sukad na tatirigat na tag. Pinalastog kayo. Kaya may salang mo na balay ti pagigyanan niyaw. Kita niya kay nga ron. Paabakalatan. Kasta kaday. Ay, saan mo ta mabalin na? Ay, ang pinangur kayo. No, dayta adi kay matla paabak. Iti tunggal may sa. Marikwanang, apay ni Marituyang. Nakadumugmat dito isang wanan ti tersenam. Shh, di mo pigsaan. Agladlad hingit nga men. Nay, kaano lang idinagsarita kami anak karagragsak. Tagimatang iti baro aref na. Nagapada nga men kanibadong na. Ay, daytan tirigat na. Ay, una yan. Kukumaray. Hanyagay nga tati aramidag. Saan nakmutin nga awidan ni Badungkaw? Sika timang balakad kan kwa na maray. Tamom ti bagbagam, maribanang. Day taket nga men. Taaduunay ti kwartayo. Basol mi ayano ado ti kwartamay. Imbes nga agpinatag kayo. Apagbingayan nyo no anya ti adda. Agap-apa kayon ata kanya-kanya kayo meten. Correct, deta kinunam, maribanang. Ti pagdandanagak. Ang mga numakabirok, iti pangisukatan na kanya. Ay, laki di Dayjay, akinatarake ni kabadaw. Taraki ayamag. Manmanuntupay nga agdigos. Kunaklang mo tamaray. Yan niya ngay ti aramida ko kumaray. Ano siya klaamay sa. Ti may balakad ko. Ay, awan la, ti maibalakad ko no siya. Ay, kwa Marituyang. Ipadawat mon kada kami dagiti sobra nga aplayan si siyaw. Anya? Ay, kat itad mon akanyak jamay sa atibe, maray. Imbagla pagbuyaak. Nangig mo, Marituyang. Ay, ewan ata ka si Akmat. Ba akak lang nga rodan. Awan pa'y kadkadwak. Ay, wunan niya. Jay may sa arif mo't kanyak, Marituyang. Narigat mo't, no pagapapaan nyo latan kan ni badong mo, ti maipapan itimakan. Ay, sige nga ron. Itid kulangan kada kayo. Agsubli pa'y nga tanibadong ka. Agawid kan, pari badong. Urayan na ka nituyang mo, ije balayo. Apay ko mga urayan na. Kit urela dua ti pagbuyaan na natibay. Itid nanjay may sakan ni Marikwanang. Tapno may salaengan ti pagbuyaan nyo. Saan na ngatan nga apay ni tuyang ka umaray? Ay, saanen, pare? Sigurado dayta. Iso nga agawid kan. Agur-uray, jay pinartina amanok asidaan nyo. Di mo kunaan, amapan ka manen kumatang iti barong aplayan si siyo maray. Ta nakabisti na ka manan. Mapan kami agdate ken ni Badung ko maray. Ay, imbag man. Siya kat awan latta ti kadate ko. Ba ka mga may? Ba ako naman kanyakaw na. Agungot ako kumakan ka ang pampanunot. Agjainted mo at tibi kanyak. Bay among inted ko nga rodan. Ay, maray. Daytan ni Badung ko.
Ayan nga tangay, di pagluganan mi at tricycle. Akin tricycle, iti pagluganan yaw. Ay katsimpri ni Kwaraw. Ay, payapayak man kit di dita paradaan. Tapno umay na kayo ilugan na. Ay, nanatoyang. Sana balen aman mano ti appliances yo. Basta agkin kinaawatan kayo lakit ding agasawa. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudok ken iti direksyon VJ Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jopper Anas Basit. Sound effects Junren. May sabay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan.